Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 tarík, 3 mac, 2019. Añí Nur Fattoror killa ónorare Rohingya Mukor TV ttí foila cúrut mazé OIC, Islamic Cooperation, ibáye Rohingyalla bóliyore ageyó goijjé, yíaiyó gorér, sámneyó gorí zaibou de yián Bangladecótti zanaiyé de, yiánor kissú detail, ónora mumikká giyói de hínottí no fode óibo, fura saf incáallah. Añí kissú bodolaó gorí boire hoiyúm. Bangladecór 24 News ottí ziyán hóbor ekkán tuillé, honó maáni sára hóbor hoi Bormattí inkar goijjé. Ziyán Caina yuddo. Cainar sorkare ziyán niki safe zone or hotá hoiyé, híyan na Cainayó inkar goijjé, ar Bormar mazé Cainar embassy zibá asé, ibáye zobordos gorí inkar goijjé de yián. Abar yar bade, cúruttu lóti ónorallai ziyán ekkán bicí muhím hotá asé, híyanor añí piyaror sáñte hoiyúm. OIC hoódde ibá duniyair mazé Islamic Committee bicí dhoóñr committee ar héttor nái. Ehón ehón soledde héçe bútore OIC re héttor Islamore, Islamic lai bóliyore háillaga, Islam ókkol, Islamic dec ókkolólla, Islamic zatolla, Islamic hálhaliyotolla, Islamor din basai rakíbolla, Islamor powerolla, Islam hóde cis íbar mozbutilla bóliyore OIC ttí baró behétorin cis ói no fare. Ibá óilde akiri behétor cis. Tóile e OIC añáráre ítara hoi fare, Ruáinggare, Ruáinggar hálot mumikká ki óit fare, óibo ki, ói aiyér ki, e antasor uore tará kissú Ruáinggalla ham goijjíl. Ar ainda goríbo yó ehón gorér. Zibá niki ARU r ham goijjíl diri, ibá baden tofsilor sáñte hoó zaibo. Tóile Ruáinggalla kissú ham goijjíl, kissú no, Musolman zedún asé, hédúnolla zindigi bosór gorádda asé, aró táibo, goríbo yó, Allaye taráre toufik douk. Amin. Abki cúrut mazé etto boro, ekkán, tará hádof loiyé dé, kiyén hoilé, yar age honókiyólla no ólo buli hoór héndilla ekkán cis. Ziyán niki Ruáinggare Ruáinggar zagat fírai loi zaibólla tará ain átot nolo. Yián ekkán Islamor dórmor mazé yó asé, ain hóde cis yián átot nolo. Tará ain átot nolo, tará ainore goót diyóre gorá di. Kiyál goró, tará ainore goót dibou. Ainor goór ókkol asé. Ainor goót di ziyán gorá foré híyan goríbou dé, tará ain átot bicí hom lo. Bar surot loileó fore. Tóile Ruáinggalla buliyóre cis, ziyán niki ehón ekkán ICJ mazé tará dorhás goijjé, tará de asé, héçe loiyóre karwai goríyóre ICJ hódde híyan uggúa bicí dhoóñr, hók, zin manúic nuksan ó, hók nuksan ó, manúicor de asé insaniyotor insani, toi cis ínolla buliyóre ICJ hódde ibá bicí dhoóñr komiti. Tóile cis íba extra buzá foribó dé, baiththá gorí diyé dé. Tóile héçe ítara lói poupang goríyóre ham goríbou dé, héçe bútore Ruáinggaye hók no fade cis yíanore de asé mozbutir sáñte Ruáingga nationality, Ruáinggare maijjé, zena goijjé, zulum goijjé, ar, de asé zagattú betor gorí felaiyé, hók maçi goijjé, Ruáinggare Ruáinggagiri noder, Ruáinggar hásilot pec goittó noder, éilla hodún cis ín loiyóre tará mozbutir sáñte karwai goríbou hoiyé ICJ r mazé. Na, bútore aró bout masail ókkol asé, ín onora nize buzí faribá. Ó Ruáingga báiyain ókkol, duniyair Islamic Cooperation óite duniyair ni oinno oinno zedún komiti en ókkol zeduggún zeto dóilla asé Ruáinggalla ham gorér, tuáñra kiyá bátiyare futiya dei no faror? Ekzonore ekzone Engorí tecerón, hínsa gorón, wohí nazel óiye fán goríyoré, astagfirullah, ar engoríyoré hotá hoón, ar ekzonoré ekzone nuksan foóñsaibálla kucíc gorón, bonduk biyar gorón, dana biyar gorón, manúic biyar gorón, gura fuain loi biyar ciyar gorón, beçiyain loi biyar ciyar gorón, bekkín ken Allar mazé añárar koumi hásilotor bútore Allaró diyé. Toi iínoré nogoron nan bicí behétor óibo. Ei cis iínolla bóliyoré duniyai bi hálot hoikká zar. Eçé ek ek zone ek ek dóilla selej gorér, ek ek zone ek ek dóilla de asé ki nam hoó, toóñca ókkol neelaiyé, ziyánor mazé niki Ruáingar ham age zaibo de, ziyán zeddúr age zaibar accíl, héddúr fice zargói de, yíanor gom gorí de asé kiyal nogoró no onora. Opozit goró, goró. Mok loi Bormá loiyoré ezzon loi ezzon kúb hoijja de, barbar hoói de. Ruáinga mari baiccór mazé tará keéngoríyoré uzu uzu uggúa óiyoré mara cúru goré yían nobuzó né. Yían kiyal gorá foribó maincór beggúnottí. Añárar hálot endila óile zindigi tó nobodolibó. Duniyaye bodoli dilé udda, añáráttu de asé ki nam hoó, cótkara 80% manúic mari félai baade bodoli faribó de endila hálot zodi nizeré nize nobodolódde óile. 80% manúic mari féliyóre tóile bodoli faribó de. Kiyólla ehón ziín bura jenerecon asé, ene ehón ziín niki bura jenerecon zibá bura asé, adde bura asé, e dunúa de asé uggúa loi uggúa boni fare de, giya íba no. Uggúa loi uggúa ezzon loi ezzon boni fare de, híba de dahá no zar, uggúa óiye de bura, ar uggúa óiye de bura. Ehón soler de eçé. Bura adde bura, uggúa loi uggúa mili no fare. Te étalla bóliyoré ebbe dunúa furai zaiyóre baade gorá foribó de niki Ruáingar ham. Endila óibo de né honó. Endila mumikká eto dinolla entezar gorá foribó de né Ruáingattí. Duniyai hoikká zar, manúic hoikká zar. Har bar duka, har bar duka, har bar duka. Biccác hoó de cis yían duniyair mazé bicí boro cis. Ei cis yíanote duniyairé dóngco gorí félar, koumoré dóngco gorí félar, zagaré dóngco gorí félar. Bana biccác hoó de cis yíane. Aññí toré biccác goillám kiyá? Yián óilde boro añár nuksani. Toi behétor, bekkúne kiyal goró, ziyánottí ettefakor sáñte duniyai zar dikká añára ekká zai sai, hom se hom añára no failé fute ziyé zaga faibo, añára foriyar háñcottí basi zaiyum boi, foriyar háñcottí nizor górot foóñsiyum boi, foriyar háñcor mazé 15 tala bilding bañdíleyó háñccua ókkolor honó dam no táke, háñccua ókkolor kissú kimot no táke. Hí háñccua zindigir mazé fuain cúain biyailé, híinottúyo háñccuar alamot ókkol neelé, háñccuar zindigi ókkol, háñcor mazé mani ki, héndila hálot ókkol neelibó, fuain íine zaga yíanor tolobdari goríbo, háñcor tolobdari goríbo. Añár zagar tolobdari no goríbo. Kiyá? Háñcot fúçaiyé dé fuain dé, háñcor girós kúala. Ziín fuain háñcot óiye, ar zonor decót óiye, hé decor girós kúala óibolla kucíc goríbo. Dec yíanottí zaibolla kucíc no goríbo. Dec yíanottí nizor dec ekkán asé dé yíanor talac no goríbo. Bicí homissá. Hétolla añárar murubbi ókkol, añáráttu zetóto sóo ceñçe baáre bari zargói, añára háñc eri di félaiyé né ar zonor. Hoótte e Islamic Cooperation ziín Islamic OIC asé, duniyabi komiti ain ókkol zedukkún asé, bekkíne añára yián tolob gorí Allar hañsé de asé de asé, Allaye te añáráre dibo, añárar fiyal mozin dibo de. Tóile bekkínor hañsé añárar ekká tuáñrar deccánot ekká óile loi zai do. Añárar deccánot añárar ekká loi zai do. Yián óile ekká Allattú magiyóre, bondaré hoóiyoré óile ekká kissú kucíc gorí fare no só. Yián afzol bicí. Háñcot mazé fuain, háñcor fuain, ki nam hoó, boóñc boni giyói de bicí asé. Háñcor fuain boóñc boni giyói de bicí asé. Toh baár surot, yián ikká fore zaiyum, háñccua ókkolor alamot fore zaiyum. Bangladecót 24 news or mazé ek din dui din age ekkán news tuille, Borma sorkare inkar goijje, ba China sorkare inkar goijje. Yián ebbe fua fokas, bokas ekkán hóbor de asé, Bangla hóborottú tulliyóre hoóde duniyare enen goródde en hoi. Óit fare channel iballa kissú udda nuksan óit fare. Toh behétor, zouk, mui yiántu zaiyóre, China sorkaror ziyán niki ekkán safe zone dibolla buli óre thánda bicí, thánda bicí. Saudi Arab or mazé ekkán yiántu thánda bicí soler. Safe zone ekkán ziyán niki hoór, safe zone yían Caina sorkare hoódde añára hoiyí de no, añára yían gorím hoiyí de no, añára yían diyum hoiyí de no, añára yíanor torika loi nuijjum hoiyí de no. Kiyólla foóila hoóilde yían ói, ehón lekí felaiyé hísabe yían misá yó hoói no farer. Bormar embassador torfóttu nelaiyé, Bangladecót Borma hotá loi ekkán, Ingilic hotá loi ekkán diyar nelaiyé, aró tará tará ke oinno oinno koumó nelaiyé. Bol nelailé yó ehón abbar hoódde añára endila hoiyí de no, añára hondila hoiyí de, óthat mazé, kiyá zinottú iman nái, óthat mazé. Añára biccác kiyá goillám eilla eddúa. Duniyar mazé biccác hoóde cis yían zobordós hóraf cis óiye de biccác. Yían bicí hóraf cis. Yían biccác goijjó né halas nuksan óigiyoi. Biccác, biccác, biccác. Sirif Allah de, Allah Rosulore baade, eçé ar kiyóre biccác goríbar cis hoódde yían tuáñra bicí húciyar ói zogói. Bas, biccác, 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 bicí bura, bura cis. Tóile safe zone, hé duror mazé hoóde añára hoiyí de no, hoóde Bangladecót mazé edde Bormar mazé tuáñra dui dece ziyán de ekkán ettefak goijjó, yíanor uore taid diyóre Bangla sorkare safe zone magedde, safe zone diya foribó Ruáingalla buli en hoilde, hoóde yíanor uore kiccú hotá hoilam de, añára safe zone diyum hoilam de no en hoiyóre, diyé sossorainna, tui sossorainna dile de, fune eraile tore eraibó de, añárar kiccú no óibo. Añára ekkána gorí duk faidde, bol, incáallah, muúmikká zaiyóre Allaye añáráre kamiyabot foóñsaibo. Lekin añáráttu ettefak ónor dorkar asé. Añárar ettefak óiyoré ki gorí, ki udda gorí no fariyum en hoilé, húnikiyóre ettiya hórat di no fariyum, húnikiyóre ekká zubanor boló di no fariyum, no óibo de. Kiyór hotá ki no maniyóre adot ói giyói diba. Toi zon zon salak, zon zon siyasot, zon zon de asé policy bas, zon zon de asé, beci kissú policy gorór asot dórer ehón. Toi étalla buli óre kiyóre ki no manidde étalla tura guri óile mano, kamiyabit foóñsito mone hoilé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.